أزول مس الخير في اللون كون ويكون في ضيق من ذنا ثمتي في بوسيقي غاد تعاذ نوان تذويل ثمتي مات ذميس أدنى نو غاد نملال يذواني وكند نمسلا في يكو يني شدن غار في مات ذميس ذا اللوفانيس تو شلتيس ذا ويني يكو أراذي حارف الفلاس ذا وين راتي عيوناني وكنا تسفد وتسفد الرويس وتسفد ثوا شلتيس كيكي غاي وكان أوس تسمقرارا وغورن غاد غاني يعني تزمرثيس تزمرث بور ويس غفا كان ساقيا نفغاري وكان ادنو غالد نمسلاي غف في مات ذوين كان اذ تراجعوا من بعد مدج الرويس من بعد تسعة وقورن انتفيس ثمتوس نغفي مات تنافيا وكان باش وكان اتوغال اترف ديمانيس سلمغاولا واتوغال جسان ساكن مثل لا الاضغا ايمي شويت وقورن شويت وقورن اتيدي تمكارن اكن كان قادر بو غافا كان نبغى غاد نمسلي غافا نشتاك غافاين شدن ياك غافاين يعني لي زهرمون غافاين يعني ياك ثعبوط ذوين استحوا الفون وثمطوث من بعد ما دارو سلفرح مقرون غاد المقار دكتور حموتان فاتحه زول سلامة ينام دكتور حموتان ميرسي بوكو كيما تخصن قال لها كيف نسكر لي زهرمون ذو الكواط خذوين ياك يشدن غروان شتا سلامة ينام مرحبا يسم صحيح صحيح لكن ضغينك سل فرحة رد المجر ثاني جيف إيدي روحان إيوة كنغد مسلاي غفوس نتالي إيد نوبي أساكيد دكتور تاتا أمال عسلامة إينام عسلامة كميني يوك إذا عناك تمسلاي ضد غفلة لك في شدن غفو عبوض ذوين يوك يعنان إزارمان دوين يعنان كيجي الكولان يركلين عسلامة إينام دكتور تاتا مرسي زوف لون مرسي يسلمك اكان ما بيدن الناي هي سنت البوسان وبيتي دي وكان انسخ في شويه بوغورن تخمام اف تخمام مثمطوث ام خيرا ادوغال ادوغال ود له اكن سيمانيس ذو مخرد له سيمانيس وكان وستما قالنا اوغورني غنتزمر تفوق في اذن مسلاي دكتور حموتان هاثن نهضر داتا صغف سلاوين يساعون له كيف كاين سكار الكواتخ له كيف نظن نند بلي يتسليمد وغورن خيرا وغورن أم خيرا تغال غار ثو ذرث النس نيالاس ذو مخ أرا أدل هو سيماني سيوا كنو سعرا خيرا نعويقنا راتي دي مقرن ذي ثزمار ثيس دكتور حامود أنا هذا دابغ لا فامي تخدم من ديابيت جيستاسيون سادي تخدم مهلك السكور بوندون لا غروسيسي ناس مرا تفاغ مرا دارو جوست مرا دارو ألوغ نسعى اون بارتي 50% يزمر هذه يروح سكورني اي 50% ادوغال دونك نورمال دي 50% الا اون بارتي اتقيم اون بري ديابيت وين البري ديابيت سي اون بارتي ابري لاكوشمون il faut qu'elle fasse attention تخدم ان ريجيم سورتو elle évite ce qui est sucré mais il faut qu'elle tche bien puisqu'elle va allaiter net بلي لاليتمون elle protège la maman contre le diabète c'est nécessaire parce que problème avec le diabète gestationnel et dès pendant la grossesse après la grossesse c'est une partie surtout une fesse où la maman tche pas ça tasse tout ce qui est sucré tout ce qui est gras il faut qu'elle évite elle fasse attention à ce qu'elle mange et صحينس غاف مطوثه كي كان درفو سنافي يوكن اتروح روينك تسوحر في قصف تغزي تسعوى قورن غفا كن اتص بو قورن تي تما قارن دكتور تاتا امي هذا سخلضا كي ذوين تيري ولفدا ام جايين سوالا ايوا كان ماشي كان ثمطوط لما انا اركل يوك ام ذانن اذ حذر ذوين ستن ذوين تارن تيرمث دكتور تاتا j'ai pas compris la question. ند في فزورة بليك ثمطوث ما تسالتي لي غتساعد تاعو غورن هاف امير نتسو حرم مي ميتسو تسمقال نسيد اطاس بوغورن نتزمر ضغا تسمقال نسيد هاف نقارد بلي سنقاس اطاس المواكل سنقاس اطاس نتيرن في اقلاق اتسج غافا كان اكن كان درفو يتروحو شويط يتخلص الميزان نتيرن في الناس دكتور تاتا Donc voilà, donc la femme elle se prive beaucoup durant la grossesse et donc de ce fait après l'accouchement elle va s'alimenter de façon je dirais déséquilibrée donc tous les aliments dont elle a été privée entre guillemets donc durant sa grossesse on conseille à la femme d'avoir une alimentation équilibrée, que ce soit pendant la grossesse ou bien après, donc après son accouchement.
quand on dit que la femme doit, elle doit s'alimenter pour deux, on vise plus la qualité en fait que la, la quantité. Mais il y a une zone de une alimentation variée. Il a qu'à tu le chaudras, il a qu'à tu vas pour déjà pour l'allaitement, il a qu'à tu plus de 3 litres par 24 heures. Il a qu'à tu le chaudras, il a qu'à tu les fibres parce que on voit beaucoup de patientes qui se plaignent de maladies hémorroïdaires ou de fissures anales et après la couche mérassero. أدنى كان ما لا فاروس متساوى عطس إن أكل البواسر أكل البواسر هلا البواسر نغ قرنس دعوة الشين لفيسيوغانا لوسي نتولى عطس كيجيس ولا وين إمرأة دارونت لا بروميير لا لي دي بروميير جور أكا أبخي سون أكوشمون باسكو سامتوس إمرأة سارو صافي كات تقيم فخام وستكرارة دونك يا با دو لوفي بريكوز لو مود داليمون Il y a aussi un film par l'effet hormonal aussi, donc qui joue, qui joue aussi. فقولي يعني أنا نشود نغار وحريشة كي عن لزغمان هفقد تفهم شوي دكتور حاموت أنا في اللس يتيلي دوف دلقي عن ضغطهم توس يتمجن تيد كرا نيوقنا ما ميد مسلي دكتور تاتا Voilà, la première partie mère d'elle ou tantôt d'abord la période ni mère célestatiste les hormones placenta c'est une poche d'hormones yani passe les hormones et d'elle ou kan dire elle la poche ni le placenta ديالي صبن وكلتي les hormones tantôt pour qu'elle se sente belle pour qu'elle se sente en bonne forme elle les hormones ni elle dit ce qu'on appelle le bébé blues ça veut dire mais dis qu'elle libère les 40 journées قدرت الله العظيم les 40 jours elle est un peu déprimée c'est pour ça qu'on prépara d'nini tamtous qbel daro attention la partie la le moment ni elle est un peu déprimée d'accord mais au bout de 40 jours que les hormones vont revenir à leur place tamtous est-il au contraire tout va redevenir à la normale adnis la physiologie la nature يعني tout ce qui est les hormones qui يخدمها ربي سبحانه اي غار c'est pour mettre au repos tamtous les hormones nécessaires les repos les ovaires l'endométrie même sur le plan يعني il faut que ça soit une période de repos c'est pour ça être soumis déprimé fatigué donc le travail Inès elle s'occupe que de son bébé et elle s'occupe de ce qu'elle met dans son assiette il faut qu'elle mange elle va pas manger voilà il a qu'à ça semaines vi fali fagi voilà à la خاطر داين الجسم ستيلي مازال تلقاقص وزار مانيس داغيناك كي كان لضغافي في ديال فان سيزاريان دكتور طاطا يزار مني غادي لين مازال ورعد فين كني كاف قباله لضغا فكن تما قامتي تخربورنا لضغاين يعني لا كونستيباسيون Donc, à finir, la constipation. La constipation, quel que soit accouchement par césarienne, accouchement normal. Par césarienne, il y a l'effet de l'anesthésie, donc la reprise du transit, donc elle se fait plus tardivement. Donc, on conseille donc à la maman donc d'avoir une alimentation riche. Elle doit la qu'est-ce que tu as besoin, ce qui est recommandé. Ah, qui dit de la tasse les tisanes d'arinette. Les tisanes aussi, même aussi pour les pour l'allaitement. Il a qu'à tu as une chaleur. Il faut consommer beaucoup de fibres, beaucoup de fibres pour le la constipation est guère. Pour là, c'est pas évident. C'est le lever précoce. Il faut qu'elle marche aussi. Pour aider son transit, le corps reprend le corps. Exactement. Il a dit, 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 il
Imela, bon, peut c'est imela ça qui est gagné, vous voulez dire une constipation, bon. Après, quand on dit ça, c'est pour dire que l'on a l'air de se faire un peu de temps, on a l'air de se faire un peu de temps, on a l'air de se faire un peu de لانو دي قارني لقد صوت الزيت لانو دي قارت لا لاكليسيرين تلا عطس لي زاستوساكي انا لي زاستوساكي صح الويل دوليف الزيت والزمور سي سي ان بو دير سي فوالا سي لاكساتيف يتعاون كي غيزرمان كي بيسكي فا بيرميتر il va hydrater donc la selle le voilà le fait de consommer des fibres je dis les fibres par exemple les épinards la salade verte donc elle va augmenter la ration de fibres ça fait que la selle donc elle va être hydratée plus, elle va devenir molle, ce qui va faciliter donc le transit intestinal il y a aussi des astuces, par exemple le fait de prendre un verre d'eau le matin à jeun. Elle peut prendre aussi les figues. La figue sèche. Voilà, la figue ça permet de, comme pour l'eau, ça permet en fait de relancer le transit intestinal. اي اتاس اتاس هاف ن ن ن ن ن لي زاستوسي نزمر ادني ني غد ناوي كي كان هذا ولد نو قال كان الدكتور حمود تاني وكنا غدي ني هافي خلف سمطوس يسعن الهلاك سمطوس ونسعر الهلاك كي ديما ام سكوار ام لا طونسيون ام الكواتر هاف في كاع كي يسعون راه يسعون راه مامي دني الهلاك وسعون تاني الدواوي ني غزمر ندغيني كي قلبن اللي حالا عن الجسن سن لوكن أردو غال أرسو ذرس نيالاس دكتور حموتان صديق باش يدو غال الاتا ناتوريال ناس الاتا ناتوريال وقيا نغام دي لبخومير دي شوز باش يدو غال تمطوث à l'état naturel c'est l'allaitement c'est physiologique l'allaitement on dit ah oui dès qu'il y a la succion néram de la succion il y a une hormone qui va être sécrétée c'est l'ocytocine l'ocytocine etzqaz l'ouldeine c'est tourar ou kenis deuxièmement mais il y a l'allaitement les ovaires ils vont se mettre au repos parce que l'état passe il y a le syndrome des ovaires polykystiques le syndrome des ovaires polykystiques c'est une période méthylée enceinte et méthylée sotode, elle va mettre au repos. Donc, elle risque de. C'est bien être hello, c'est la maladie yégué. Deuxièmement, l'alimentation, si elle est diabétique, après diabétique, n'importe quelle femme, est-ce qu'il y a une alimentation saine ou est-ce une alimentation spécialisée pour le diabétique l'alimentation saine, il faut que. On ne fait que répéter ce qu'elle a dit, ma consoeur. Amen. Avant, après le repas, avant, après, pendant l'allaitement, parce qu'il prend beaucoup d'eau. Et docteur, oui, parce qu'on est à l'état normal, il y a 1,5 litre, 3 litres, mais c'est bon. D'ailleurs, le bébé, il est en train de se faire. D'accord, parce que le lait maternel. Pas du tout. Parce qu'il y a l'organisme qui va éfquer, il va donner ce que le bébé aura besoin. Et ma maman, il va justement faire une étude pour la maman diabétique, la pré-diabétique, mais elle s'auto. Et bien, ils ont trouvé que la qualité, parce que attention, il ne faut pas la carte s'auto de même. Parce qu'à l'âge diabétique, qu'est-ce qu'on va faire? Eh bien non, ils donnent la même qualité de gras, la même qualité au glycylawine. Au contraire, les avantages, c'est ça. Le bébé est guéri, il a reçu de l'imprégnation à score pendant 9 mois nés. Au contraire, mais surtout, elle veut lui donner quelque chose de naturel. En plus, le bébé est guéri, c'est comme est-ce que le goût est chouette. Est-ce qu'il faut favoriser les tantôt elle favorise les fibres les fibres guère nous connaît l'être humain ou ça les fibres l'enzyme elle va casser les fibres tout ce qui est vert nous tout ce qui est la courgette le garnina le selk le besbes la salade verte les haricots verts la courgette la courge oui couler et les fruits aussi ça a un score mais ça a pas sauf le
l'orange تك داتاس لي غاز نند اون كونسيرو كلي ادتشن لورانج سوف لا فام انسينت اس ان بيتي بو يا با ميو ك باسكو لا بو ني د لورانج ايل دون دي غاز C'est mauvais pour le bébé. Donc, mais mis les draps les gaz de moral dans les gars docteur tata et mis les gaz qui dans les dougour vient se relit sont tous aider pour ça tas les gaz ou zainik qarahn ou zainik saoun star docteur tata. Les gaz ismi ayni qanani kigi les gaz c'est l'alimentation ayni c'est un drable que ça me tous kigi les عوايز النار يمال تسرو صافي كي بركوك elle mange beaucoup de attends c'est skif de la ami attends c'est skif la passe le plaque plus ça fait que oui nzarab les pâtes ça qu'amine attends les gaz parce que quand imi surtout pour la femme qui allait, donc l'anekigil, on peut s'aider des médicaments, mais de préférence, donc on vise une alimentation, dire une alimentation saine. Je dis pas au karakigé ou sterin, mais il faut les éviter, par exemple le soir. Là, mais le docteur Tata a une vraie vieille et de l'air, ça me tous tirer. À ma mère, de n'a qu'un canadien de mes saoul, la hamelle n'est pas remise au canadien de cube, et ni la con, vraie à rouler son في لق أتشي كويني لقني وكنا تشايف كي يوكن تلهود ذميس غفك نميرن وصحذر را ما عميد النظر ما عميد النظر لباتا ما عميد النظر البركوكس ما عميد النظر شو يكون شتاقيا إمي قار الناس بليك يوكل مواق لك يخدم التايف كي هذا صح Mais c'est vrai, ouais, c'est vrai. Aussi, c'est, très bien, c'est vrai, c'est vrai. Mais Néramid, il a coupé là par film une série qui a été scanné à Filfado. J'insiste, la Smith, il a coupé sur Watas Boemel. Il a coupé les tisanes, par exemple. Pour les gaz. Certes, sur la mistose, sotose, donc la priorité c'est pour le. Pour le voilà, et misaka pour le bébé. Pour favoriser, bechet sa kegi en eifkir. L'un les dates aussi, parce qu'elles sont riches en mucites aussi. C'est égal là, oui, nous connaissons tous fimniferi, fimlali. Fimlali. Et la katch fimlali. Oui, on l'a tous pris. La حاجه العالي نغا اهف بزياده غفين غفين القضيه دي لا فو با اوسي اون ابوزي سادير سي اون برون فوالا سي اون برون 15 لانتيكي شحال 4 الصباح صافي كنو سام دي كاس سي بوكو سي اكسيسيف صح على خاطر تكيد الحاجة مزور وسولة وذي ستيزين ماذا أولاد وذي كتي سنن ماذا روحني وكنا الظل الفلس يسوي تي من لالين غفاك نقارنا مدي لقات نفسها هي لقات تي من لالين لا معنى يا هل ترى تي من لالين كيفين رات يعيون نصح نغالا أين تتكنت الجزء البروتين يا هل ترى تعاون الذقون شتاكي بشكل ترانزيت نسذيو غالي لها نغيز مرس يخمطس لغاز يز مرس يخمطس لكونستيباسيون pour l'allaitement comment c'est la protéine c'est pour la reconstitution اه تزما في وكنا تعاود الفنيغ نسينس Mais il a quoi, voilà, il a coûté là, il ne faut pas dépasser. Il a fait une zèvre. Voilà, il fait, je pense, 4-5 par jour, c'est, voilà, une consommation modérée. Modérée, ça fait que parce que sur ces, le blanc de pêche, il est très riche en protéines, mais le pour le jeune aussi il peut être aussi source de gaz de ballonnement cholestérol okay. voilà il est riche aussi voilà il est très riche en cholestérol صح صح ضامي يمد هضر ضانك في الكوليسترول لها ثولد الكوليسترول كي بعدا ون وي جوستمون مي مي لا سوطات سي بون كونت لا ان ديسليبتي في لا وين جوستمون لا نطا سي سان ديجا قبل لا غروسيس سان ان بروبليم دو ليبيد ديسليبيديميس قرن سوا كي تسون دواوات لا dyslipidémie. Alors la période ni la grossesse, elle va rester le traitement inus. Il faut qu'elle fasse un régime ou la qara l'idem ou la qara tkhaddem l'idem. Alors ce qui est conseillé
L'huile d'olive, maliche. C'est un gras protecteur. Maliche, c'est le seul gras. C'est du gras, mais il a. Donc, et les ounes, les pâtes, il faut qu'elles prennent, puisque c'est sauté. Mais il faut que mixer de l'assiette. Mettez-les. اسكشو هذا اللقاص دكتور حمود وي بين لان في اللقاص من سين من سين سفزيك هنا يمشي لين سفزيك اترنا مامي دنا دكتور طاطا يلاق في خلي وتحب سرا في خلي انش تيكي خاص ولا ما تتشا غين تتشا معليش نغلا نو ماشي يفوك اني غنبدا نسرين سي فغي تتشا شو تحمل مي ما ساعات ديجا لا مالادي سافو دير ساعات ديجا ان بروبليم لوبيزيتي ساعة فو با باسكو اني غنبدا خي جي دوني ليكزومبل ايثيوبيان ميغر لا كريز ايمانيتير وسهر ميم با شو تتش الا ليتي دونك وكي لا ليتمون سي با فغي فو مانجي بوكو بوغ اليتي نو تنقص لا كونتيتي سي الي اوبيز ما ساعة l'obésité, c'est la quantité, mais la qualité, c'est-à-dire le kmiya, la nawaïa surtout. Mais les pâtes, c'est permis, parce que c'est yifki. Donc les pâtes, beaucoup que sont surtout hamlent ta tasse, mais elles ont de la sauce, ماشي وحدس, et la sauce, c'est des lignes de fibres. Il y a le khodra, mais c'est pas tout le khodra. Par exemple, la pomme de terre, le batata, les rodia, non, elle est très sucrée. وسعر لي فيبر اي فو نخدم تاع ديال كنخدم فوالا فوالا اي اوتر شوز اي قلهان كوم لو شو le navet et le chou-fleur ça le calcium mais c'est qu'on dépasse les gaz donc les 40 journées parce que la période difficile pour l'allaitement gros la maman est dépassée il faut qu'elle fasse attention les 40 jours mais après elle peut prendre le coulé thum le psal tout ça elle peut le prendre après mais la période 40 jours fatiguée, déprimée, il faut qu'elle s'adapte normal. Donc le principe est, elle s'occupe du bébé, elle mange bien et elle marche. C'est le haut. Faut qu'elle fasse attention. Et maintenant, elle fait du sport avec elle. Elle pédale avec les pieds. Je sais que tu auras un de l'ovénox, il n'y a pas de problème, mais c'est des conseils. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Je vais vous parler de Dr. Tata, je vais vous parler de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un problème, il y a un peu زيت ليه تمسلي دكتور حموتان راه امشي قد الزمان ايوا كان ودغلا راه قال كونكوراكي لوبيزيتي زياده من الميزان بلا ما حلفه ماشي حاجه هذا المكتل معناه ولا لي زغمون هذا تندو هذا المسلي في لاسون دونك فوالا يمارسي لي صفا لا سامبتوتي كي كي سيزيت سادير دوران لا غوسيت ايل فا بروندر دو بوان سي اونتر 10 لمز 15 كيلو 10 15 كيلو باسكو قارني صاق ليك اون سيت الى صافي كي لقى 6 القس سي بور دو بيرسون C'est pas, il faut viser, voilà, comme elle a dit ma consoeur Dr. Hamouten, vous visez plus la qualité, la qualité, pas la quantité. Il a quand même de façon variée. Il a quand même tata sur le khodra, elle doit représenter au moins 40 à 50%. Les protéines aussi. دونك وهذا الميزانيه ماشي داينك زمرن وين كنت ترفض جوغان لا غونسيس ماشي داينه راه يروح لنا كي كنغاتنا رابيدمون وي صافا دونك يفو دونك يفو دو طون هكا يلاق الوقت يلاق الوقت كي يجي الوقت باش تنقصها كي يجي الميزان لي بوا كالا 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 غاني دوران سا غروسيس دونك فغينا كي الى مامي فينا دكتور حموتان في كلي وتحبس راسي في كلي خاص ولا ما داينه راه تيسعيون داينه راه هفاتي سفشل معناها الى قرا غنتحبس الى قرا فوالا الى قرا غنتحبس فغينا كي غاد مسلاي غير مي اطس نطبات اطس نمجين حتى كاينين على لي تريتمون ني ابري لاكوشمون اما ذا لو فير اما ذا اما ذا لي زانتيبيوتيك كثر فقنا ثمطوس من بعد ما درفو ونشكي لها لك كي زمر اس يخدم des troubles digestifs à la drague ou il y a le fer un petit gilet à travers et ce doit n'est-ce pas mal ça on a les troubles pour les antibiotiques à guéguer et ça va entrer demain et qu'il y a un déséquilibre de la flore intestinale donc ça peut donner de un peu de diarrhée le fer c'est pour toutes les femmes
qui accouche systématiquement parce qu'elle va, elle va allaiter, ça fait 4 sur 10 000, c'est un facteur de risque pour l'anémie. Qui se rend pour le faire, il faut le prendre à la 4 suite à distance des repas, donc à 1 heure, 2 heures. La halite de Yis, la vitamine C, parce que ça améliore l'absorption, l'absorption du fer. Du fer, le fer à Kegel. La nasse le fer, mais il y a un siffle le fer, il a quand même non yves, la vitamine C à Kegel, parce que c'est un astuf mlif, le fer, absorber le fer. Ou ce n'est pas le fer à Kegel, la quand même suif, ça a un couvel le maclan en dehors des repas. À distance, soit ça fait ça a un couvel la ça, il met la suite. Je vous arrête, il faut éviter les produits laitiers, et il y a un yaourt parce qu'ils sont cassés l'absorption du fer. Du fer. Le fer, on connaît, il y a des fers qui donnent de la constipation. Voilà, ils donnent de la constipation. Encore une fois, on rappelle donc l'intérêt de prendre la katsoua, voilà, boisemène et les fibres, on insiste sur ça. Les troubles digestifs et pour la constipation. وذاغينا كي وكان ولا غاد نعاود دنيني بلي كي زرماني سدوغا ناذر الطفل السيستم ني غنمشي لا نسدون وذوغا نسدون لكن الا قوا ذو الحونه كا طف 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 يعطيك الصحة هاد نوغا ذاغينا كان الدكتور حامو تاني من نهضر دا في لوبيزيتي ذاغينا كي شود غار لي زغمون غا في كويني لا نفدلني قلي حالا نجسام تنطوس الوغ لانتلاوين ال فون بخوندر دو بوا Malgré que tu n'as pas de tasse, ça c'est génétique. Il faut rappeler que elles vont prendre du poids. Pas, elles vont prendre du poids parce que tu n'as pas de tasse. Non, il faut qu'elles les entrées, elles les sorties. Les sorties, c'est quoi? C'est l'activité physique. Elle va s'occuper d'elle, elle ne va pas beaucoup bouger. Ou la carrière, tu n'as la même façon. D'accord? Les entrées, il faut qu'elles les sorties. Malasotod, c'est une sortie. C'est-à-dire, malasotod, tamtod, c'est de l'énergie. Ça veut dire, achouz, tiens, vas-y, il n'y a pas de problème. Mais sotodara, il faut que tu le fasses, il faut que tu le fasses. Il ne faut pas, 40 jours, ce n'est pas fait, mais tu le fasses. Elle va s'occuper du bébé, mais elle va faire autre chose. Ça. Donc, achouz, c'est. Et en plus, il y a des femmes, c'est malgré eux, khadmen tel régime, khadmen tel collège, alors qu'elles ne doivent pas 40 jours parce que c'est génétique. D'accord, il y a des mamans, elles ne prennent pas du poids. Leurs enfants vont prendre, c'est-à-dire il lit cette tourelle, elle va prendre du poids. Parce qu'il y a l'environnement, il n'a pas tout ce qui est. Il y a le comportement, l'insane est chouïkhdem, la harakia, le coulé, la génétique, c'est là l'hérédité, et c'est là l'épigénétique, c'est-à-dire, mais chez la maman née, tu vois que ça, l'histoire se, elle est longue. Bien sûr. Si on veut des enfants solides, c'est-à-dire il est l'avenir et l'Algérie. Il faut que tu aimes la grossesse, elle fait très attention. Et puis surtout le premier et l'allaitement. Il faut qu'elle allaite. Elle fait attention à ce qu'elle mange et elle bouge. Elle se réveille. Il faut qu'elle bouge, même si elle a que le bébé né, il faut qu'elle bouge. Il n'y a pas que les 40 jours né, je conseille toujours la maman, puisqu'elle a les hormones sont bonnes, elle est déprimée. Il ne faut pas qu'elle cherche à être belle, parce qu'elle va courir à aller chez la coiffeuse, à se teindre les cheveux. Elle attend 40 jours, ça fait la suite. La grossesse. Le matin, docteur Hamouten va qu'est-ce qu'il me fait appeler comme armée de nerfs, mais femme tout ça, il est déprimé, faire qu'un madervo. Ou un chagrin, un qui est adnéné, ça ouvrif, c'est que qui gère ce morlin, c'est ça, ça arrête de dire, mais Charles Hajan score, c'est l'air le moralino, c'est Charles Mekla, c'est là où il gère le cas, docteur Hamouten. Parce que Mère Nitch. L'hormone du bonheur, les déprimés, la dépression, c'est soit. Il y a un sucre. Un sucre parce que le sucre, justement, le sucre, ça fait monter le moral. Mais c'est une drogue. Elle est considérée comme le tabac, comme la drogue, comme la nicotine. Elle est dangereuse. Et le docteur Hamoud, il y a un docteur Hamoud, consommateur de sucre. On est parmi les 5, enfin classé 5e consommation de sucre. Mais alhamdoulilah,
les gens commencent les gens commencent à prendre conscience. Donc surtout la première des choses, la limonade. Ça, ou l'échem, la vieille carafe d'eau posée sur la table. Vemen. N'aimé dif karbi, vemen. En souemen. Il faut pas. Le bonheur est-il. Ou l'échem ex, n'chiava même mendar. Voilà, justement, Nsirine, le danger de la limonade des guerres. Alors tu as faim, tu as soif, la première des choses, c'est le gazo, c'est bien. Surtout, mais juste après, ça va redonner une autre faim. Ça va, le système existe un cercle, c'est une boucle fermée. Mm-hmm. Un sucré, surtout la limonade, un plus sec, les gaz. Et bien, il y a des mamans, elles allaient sous le gaz, on pas des dîners, il est armé, il s'en a de guerre, il s'en a de guerre, c'est normal. Elle est trouquée parce que c'est les gaz. Donc, la limonade, c'est pas quelque chose de naturel. Je ne sais pas, la santé, les enfants qui sont obèses, les stéatoses chez les enfants, il faut arrêter d'abord la limonade. C'est ça. Parce qu'elle est score. Quand je prends score, j'aurai plus faim. Tant que, par exemple, petit déjeuner, tu auras le kahwa de soir. Il faut qu'elle tire les fibres. Même s'il faut les fibres, oui, la noix, la noisette, le juice, l'ose, voilà, c'est très bon. Ça a les fibres, c'est bon pour le cerveau, c'est bon pour le sein, l'amande. Être chouigé, ça donne des coupes fins parce que ça a les fibres. Ça. D'accord. Ça. Et c'est complet. Donc, même un petit déjeuner le matin avec un peu de sucre, il faut manger des fibres avec. Le fait c'est hyper sucré. Mais s'il est par exemple une femme qui est diabétique, tmar c'est sucré. Mais tmar c'est complet. Et on chiffre un peu. C'est un conseil. Voilà, je voulais dire. Le sucre, c'est, il est considéré comme. Comme une addiction, c'est comme une drogue. Il y aura le comme une drogue. Donc plus on consomme du sucre, donc notre ça fait que il va stocker, il a horreur de c'est une maladie bénigne, mais elle est liée au stress. Elle est liée au stress. On parle d'un colon nerveux, ou bien c'est un colon qui est paresseux, un colon daphnien. Pour le traitement, les traitements pour le colon irritable. Les bactéries qui sont gentilles qu'on appelle la flore intestinale, elles vont digérer les fibres. Et quand elles vont digérer les fibres, ça va produire des gaz, ce qu'on appelle la fermentation. Voilà. Donc c'est on va dire le bon microbiote.
c'est-à-dire aynak li tawanes tawanek kiqi le colon izmer kiqi d'un autre côté il va majorer le ballonnement kiqi azougni azougni izmer fikes نغاني خاطر اذير نو اذير نو هذيك كمل الزوج نيا الزوج باغ لي فيبر دكتور حموتان pour le la colopathie pour le il faut répéter la flore aguée ça les bons microbes et les mauvais microbes comme l'a expliqué la consoeur les bons microbes aguée ce qui est naturel c'est tout ce qui est fibre le haja ou sahara l'idem tout ce qui est friture il faut éviter chez la femme enceinte et le problème ne connaît mais là s'il y a Boris il fera pas elle dit les soins le colon et non نغديني سي لا غروسيس وخدم غارا كما قلت غارا نغديني الوغ اون فالو اكسبليكي تامطو في ساعه ديجا لا غريس داخل عبوريس لا غريس داخل عبوريس لا لا غريس سو كوتاني سو لا سو لا سداون الجلد تجي اسميس لا غريس سو كوتاني ني با غراف سي لا غريس انترا ابدومينال داخل عبور اوتور الكبده لي فيسا سينا لي بلو دانجوز يوتي ساعه ديجا لوبيزيتي ابدومينال ما دارو ودرنو surtout si elle mange mal. D'accord. En dehors du colon, tu as dit le colon, tu as dit qu'un régime, ce n'est pas le colon, c'est ce qu'il y a à bord. Après, dépasser les 6 mois, il faut que tu aies les abdominaux. Rien n'est de blé. Les 40 jours, tu as dit le sport, la musculation du périnée. Mais après les 6 mois, tu as dit l'aérobique, elle fait les abdominaux, la musculation. Voilà. Il faut que tu aies parce que le sport, dès qu'elle fait de l'activité physique tantôt après elle, la première graisse c'est l'intra-abdominale et c'est la dangereuse elle tue le cœur, elle donne des maladies cardiovasculaires et où elle peut être maigre mais dès qu'elle commence à avoir un peu de ventre même si elle est mince le ventre on peut avoir des grosses ou ça a l'obésité abdominale ça a de la graisse sous-cutanée et la graisse intra-abdominale c'est la plus dangereuse, elle est cancérigène. C'est elle qui est facteur de risque cardiovasculaire, la mort subite, les infarctus, les AVC. C'est elle qui donne le cancer du foie. C'est une inflammation pendant des années. C'est pour ça que les enfants ont déjà une stéatose hépatique. Les parents doivent prendre conscience. Il faut leur faire du sport et leur offrir des repas intéressants, les enfants. Et donc la graisse aiguë, dès qu'elle va faire du sport, elle va faire disparaître ou fondre la graisse aiguë. Elle va être servie en qualité de santé. Donc il lui faut deux, mais chez les 40 jours, mais après, elle fait attention à ce qu'elle mange et surtout être dans le sport. Il faut qu'elle fasse les 30 minutes, 30 minutes, 30 minutes, 29, 3 fois par semaine. C'est très important. Oui, c'est des armes. Il ne faut pas nous faire بطل الريجيم شو تخدم ضيانا الصحه الراويم تي فودري مرات تي سرا غروند او موان تفض الراويم اش مين ديجا ولاش الصحه تفك لا سيست تاع حاجه ما يصح انا راي الراويم دونك فوالا صح سان كونساي يعطيكم صحه دكتور حموت ندنو على لي كونساي داغينك دكتور غادي نمسلي داغينك كيمي الحاجه ثم زوارو فيك تخدمن كيرنون في سمتوس تقلق اني غير في ساعه كن تقلق كي ها في فكد سكو تتقلق فور لا مواندر دي شوز الحاجه نولاش تزمر تتقلق خاص ولا ما غاتيلي لا السطوط تحرم المي غات يكون شي كان سيديكا ميرسي نسل ما لا تقلق مرة تقلق لو ستريس اديفك لا نورادرينالين دو هرمون كي سون نيفاست اتكن سي بور سا ليتا دو ستريس ويلهارا دونك مرة ديجا الي بيان بريباري l'allaitement né les 40 jours de fasciness elle est préparée il ne faut pas stresser اتسكل افربي elle programme la journée Inès et surtout l'allaitement. L'allaitement, parce que mère est stressée, elle dit safe. Le stress fait qu'il n'y a plus de lait. Donc il faut qu'elle se mette dans les conditions néram. J'ai toujours conseillé la maman, elle s'isole parce qu'elle est déprimée. Au lieu de chercher des problèmes, elle est déprimée. Non, occupe-toi du bébé, il a 40 jours. Occupe-toi bien, tu vas voir que tout, il y aura le coulage naturellement. Donc le stress, le
La première des choses, occupe-toi du bébé. D'accord? Allaite-le tous les 4 heures à peu près. Mais l'allaitement, parce qu'il y a des moments, ils sont occupés à faire d'autres choses, s'occuper surtout les téléphones. C'est éviter les champs électromagnétiques pour le bébé. Ça a un cerveau tout petit. Les mamans ont l'habitude de mettre le téléphone dans la poche, dans le. voilà. Sous la tête du bébé, deux téléphones qui sonnent, c'est des champs électromagnétiques, c'est très mauvais. On a des cas de leucémie chez les enfants. Il ne faut pas oublier qu'il y a des sons. Quand il sonne un téléphone, son cerveau, le téléphone, il traverse le béton, il traverse. Donc, le bébé, ce n'est pas bon. Et il est là, ça ramène d'aider. Par exemple, il est mis au salon, il faut éviter les téléphones. D'accord. Et bien sûr le docteur Tatatine ou le chimaqlak من السيرفيس وتراجع ضغينا كميم انشتيقيك والتفارط وانشتيقيك هفقوض وكنا تصوض طول في مين اي وي دي لغدي توالين دكتور تاتا je rejoins donc ce que je dis à ma collègue docteur Hamouten. Donc il a il doit éviter au maximum le stress, même si c'est quoi le kégé, c'est pas évident. Il a quand elle allait son bébé, il a qu'elle est dans un endroit calme. Il a qu'elle est dans un endroit calme. Elle prend son temps. Parce que c'est mais ça nous bat, face voilà c'est une magie, ça joue, c'est une kia. Donc elle est prise un peu par ses tâches quotidiennes. Voilà, donc la priorité c'est le bébé. Docteur Tata, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Fou la diarrhée et mire style de darinec des moments en dents à fin de tous sao à faire protéger ses ailes et mire sao la diarrhée donc donc la diarrhée la coussera qui gil houidi elle est sire nous n'a qu'à gil la diarrhée déjà mais surtout donc elle allait il y a des elle va perdre il y a des pertes dirais physiologiques il a qu'à soit à ce bois mais il a qu'à houiller par exemple les fkir elle va privilégier par exemple bon le choudra qui gagne de menaille ce qui les fibres oui, ça il a qu'à de menaille elle doit prendre du riz, un peu de chez toi, hakegi, les pâtes, ou nous avons la carte sur ta spoumée. Alors, tu as dit que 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 tata as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as الوذي اللي يقعد دقون شكي دقوش ذو شو غيس نتقارب Alors, le transit, il est stable. Il y a beaucoup de facteurs. Il y a le stress. Quand on est stressé, par exemple, ça a un examen. Même si il va avoir un problème de colopathie, il peut avoir une diarrhée. Donc, il y a plusieurs facteurs qui vont influencer sur le transit. Voilà, fait le transit et quelque chose fait le colon. Il y a le stress, il y a l'alimentation et quelque chose le mec là. Donc تجوي دكتور تاتا تهضر في الستريس نتا فلتي كتقلق سا فا با سورتير سا كون شتكيها يعطيكم الصحه دكتور تاتا دنو غال كان نكمل لك دكتور حموتان غاف نشتكي غيمي نمسلي دا غافين كزبرنا في تقلق نتمطوس هاف اد نمسلي غاف وزال نتو شولت دكو نشتكي غير كل عيني كزبرنا تيسركذن معليش هاد كملا كان لا تري بيان اكسبليكي دكتور تاتا le stress nerveux toutes les tilawina dinin oh j'avais trop de problèmes
عندي بروبليم مش عارف تقول كازي ولي بروبليم لا هكا الدكتور حمود ثاني الحاجه ونساره في ازالت وغلت توليت الساعه اي غار ني غنبدا باسكو لي زورمون ينصب يفوك الترافاي نخدم سي فاميليال يفوك تم طوس مرسي لي نفسها يفوك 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 لي فوتر لا بي ولا قارس خدم لا بريسيون حرام ما تخدم لا بريسيون ديجا دين النار هادي قار نفسها ولا وين تقلقن باسكو تقلقن حرام داكو دونك يفو لا ليسي كني دي لي البيبي ينس نورمال الوغ شو قلنا يفو دوني دي زانتي ستريس لا فام غير باسكو سي كوا تقلق الا الصبر الا تقلق تقلق ما يغلب ولاش الصبر دونك هاتي لي الصبر الصبر باش تقل تفي مانيس ماشي كان وحده سرات تخدم لا معنى يوك لونفيرونمون ينس كي يفهم لونفيرونمون تجي تسامطو تيكي 48 اتوغال اتوغال une vraie mariée il faut يعني le mari il faut qu'il comprenne le stress il ça les 40 jours ماشي لا فوتينس d'abord il faut comprendre le stress et quand on explique bien et la femme on explique au mari on explique même l'environnement des fois c'est la belle-mère la maman ils comprennent pas il faut savoir ils comprennent pas l'état de stress après d'niner la femme il faut que l'anti-stress la première anti-stress sabr lillah c'est bien d'être entouré dhakr lillah tout ça ça aide énormément il y a d'autres anti-stress par exemple le crochet elle fait les travaux manuels chou tahmel par exemple حمل لا كويزينات تروح لا كويزين فو كيل تروف ان انتي ستريس باسكو سينو سي ان سيركل فيسيو على خاطر دا غينك ولات تقلق كي كشمي ما تولي ماني تبدل الصوره الناس ماشي غاد نتاف هو تغال اشتكي على الدكتور هذا الزمره تفكوال دوكونشتا فاقلقني غير نويا سيمي تولي غير ماني تبدل تولي غاد البابيل تبدل يوك الصيف صغفكن كيمي 40 جوغ اتي لي نورمال او طون كو فام أمشي زمر كميني أمشي زمرض أتعاون فانتو فاكيا دونك الى فوالا امشي دينا دكتور حموتن سنيني بليك سي اون بيريود كي باساجير هكا دونك سي لي زورمون كي كيما راسو بنت دو فاسون بروتال هكا راسو بنت مليح دونك سي فوالا سي اون بيريود كي جوستمون فوالا باساجير صافي كي تورا المزيك ال ريغارد سون بيبي ك تسفرح فوالا تسفرح النعمه صغر صغر ربي سبحانه النعمه هكا دونك الى قد صورا كيغي و لكم كلشي زمره ديوغال كي ديوغال ميك باسكو هاد سو ان بيبي دونك مورالمون ال فا اتر ميو انت تامطو ال فا اتر ا شاك فوا كيل اورا ان انفون اتيلي انكور بلو بيل بلو جولي بلو باسكو اي غا ال اورا ديجا ان انفون ابري تورا ان دوزيام انفون دونك سي ان بيريود كان الزرب لي 40 جور ابري 40 جور تورا دايور اون ديك ابري 40 جور تورا لا مين ماريي داكور دونك صبر كان عدي لي 40 جورني اتي لي تري بيان اي سا سي سي ان كونساي كون دون بور لي فامي هادي عدي باش كنا تعدي لا بيريود فوالا اي فو ليدي فو كتساعدن لا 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 باسكو ماشي وحده انت اللي ديبريمي لي كونساي سكو سكو تو بو دوني تنقار سي 9 موا بوندون لا غروسيس لي ميديسان دو كونساي لي 40 جورني لي ديبريمي دونك سي لافيرونمون اينس انت لا فورس لا بيرسوناليتي اينس كون تيل سي لا ايتي bien éduquée, elle aura aucun problème. Tu as dit les 40 jours normal. Au contraire, avec bonheur. Le manas docteur tata de nous aller au rhum de nous aller qu'en bler. S'harça d'raf ou amchi la tili de firin, amchi la qafs sa atas pomel. Adn significan bler qu'en ch'teki y tabi le waqt. Mashi beh beh qu'en igzmer atoual tmtous gar li hal el nsa kin mithl la. Il a amchi de nak c'est ça fait que c'est une période qui est passagère. Voilà. تورالي تعدي ديك لي زورمون كي كي تورالي تتعلين دونك elle va retrouver son humeur هكا son corps déjà il va محسوبة غادي يطفي الوقت غادي يطفى كي كي الوقت مي تورالي كي كي تورالي مشي كلا زيك الى كان
صبر فوالا اتصبر اتصبر كيجي ويلا قدها لونتوراج كيجي سي لا ممكن سقان سون اونتوراج سون ماري فوالا الى قات الى قات عيون سورتو من الساعه كيجي الدريا ديجا وقبل صافي الساعه لو بيبي يتطفس الوقت الساعه صافي الدريا لا دي زوبليغاسيون مثلا نخدم على يفك جو بريبار غامونج يفك الى قات مع كل شيء دونك يا يزيري une certaine pression donc il a kakagi il a xedmna la pression bli ksa elle c'est une noble tâche ka élever un bébé c'est pas facile il a il a محسوب الفاليتي اللي معاونه ادم ايميل ثم سليض سيلين غفلا نوتريشن كي قلقات سيلي غير كلي عطس نتلاوين قرنت بليك اين اينك انت قلوان ني غيتفند غفوز من غلا دغ كوين يعني ياكل لا كليرتي دو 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 فيزاج دو لا بو غير كلي انشتيكي بيسك قالك ندي لا غاسترو انشتيكي يسعد صح المعنى دكتور لا خطير اني اني على ستيدي اديفان اديفان غفوز ميس يزمر تعيوني وكن تغال الراحه ني الناس وكن تعيون ايماني سلا دغ سور لو بلان مورال نفس لي تقلي نغف سكور ماشي غف سكور راه دنا مستيفوره اها دونك لا ميخي سكارن بور لاليمون اون فا سي ريبيتي انكور اديني بليك لاليمونطاسيون لقيتي لي فاريي دونك ال دو فيزي لا لا كاليتي سي با محسوب كان لا كونتيتي باسكو sur la santé aussi mais nécessaire ou mais surtout donc les besoins ils seront plus importants que ce soit en fer les vitamines sera ce qu'on appelle aussi les oligo éléments oui gain de l'alimentation donc certes il a quand tu sentos il m'a l'air il a quand tu bien car des ou il a fait ça donc et عاون كي باش تعدي لا بيريود كي دو بوست بارتوم 40 يوم كي 40 يوم كي 40 يوم دكتور حمود سي لي هرمون 40 يوم ديجا اي غير شد انت 40 يوم قال اشو دينا لا ريليجيون نا نو فيت سولي لي زيتود et des fois les études c'est l'Europe le reste des pays qui ne sont non musulmans et de nous aller couler elle aurait la même chose et ben 40 jours parce que les hormones nées le temps qu'elle remonte la pente elle aura l'une pour reformer alors les 40 journées n'end absorbent les hormones elle prime 40 jours donc où lèche la femme où lèche les règles l'année d'amène de l'accouchement du post accouchement après les hormones ils commencent à reprendre ça veut dire le sein le sein pendant 9 mois au sein de les hormones pour préparer le sein qui être sortant et prépare l'utérus sinus c'est pour que le bébé donc tu vois et tout remonte surtout mais sortante mais elle saute tout ça évite les fibromes ça évite les syndromes des ovaires polykystiques ça évite au bout de 40 jours tout est revenu elle aura les hormones et c'est pour ça au bout de 40 jours t'as fait manis elle sourit elle est bien elle est vraiment quand les gens quand ils comprennent ouais c'est rien un mois et demi elle y a dit rapidement et tout revient à la normale mais pour vivre heureux c'est la main dans la main il faut s'unir pour qu'il y ait un bien-être et Youssef de nouveau arrivé il faut que ça ne fasse que une bonne qualité de vie un bon parce qu'un bébé la maman 9 mois stressée elle nous fait s'il est stressé il ne sera que stressé après il n'y a rien mais Youssef il ne peut pas il n'est pas bien donc voilà docteur Hamoutan d'arrêt n'est qu'il y a un homme qui est en train de se faire il y a un homme qui est en train de se faire le goitre il y a un latéroïde voilà alors la période justement l'allaitement c'est une période de déséquilibre immunitaire d'arnaud yural mais ça par exemple on a équilibré ça la thyroïdine ou le hara donc c'est un substituant la thyroïde smith le lévothyrox le bébé ne produit pas du lévothyrox ça qui messe plus il grandit le bébé il est tout petit il grandit la thyroïde normalement l'état physiologique est smoror est ce qui plus d'hormones la maman après l'accouchement la thyroïde le bébé il aura plus la thyroïde nice elle va se réveiller
Et la maman, voilà la quantité de nièce juste avant l'accouchement. Par exemple, ça, elle prend un comprimé de 75 microgrammes. La dose n'est pas... elle va comprendre. Elle va diminuer, on va lui diminuer. Mais elle ne peut pas diminuer comme ça. Parce que les cas, il y a des cas où la thyroïde, au contraire, elle va encore s'enfoncer. Ça veut dire donc, obligatoirement, si les malades qui ont fait là, le problème thyroïdien, un mois après l'accouchement, elle fait les hormones. Elle fait les hormones. Pourquoi? Parce que le comprimé, le traitement qu'elle a pris, elle, par exemple, elle arrête le comprimé, un mois, la demi-vie, le dernier comprimé est d'un mois. Donc on la laisse accoucher au bout d'un mois. D'accord. Au bout d'un mois, on fait les analyses, on voit la thyroïdine. On voit peut-être, peut-être qu'elle a repris. Ça veut dire qu'elle se doit. Soit donc c'est pas compliqué, hein. C'est pas une maladie grave, l'hypothyroïdie. Voilà, il faut que les analyses, surtout les analyses, c'est à la clinique. Mais ça ne suffit pas. Il faut faire les analyses. C'est pour ça que les mamans disent ah, c'est trop d'analyses. Mais ceux qui ont compris, il faut faire des analyses. Après, ça sera tous les 6 mois. Tous les ans, je vais faire les analyses. Et il y a le cas où la thyroïde, c'est une période. C'est surtout si ça a ce qu'on appelle une hyperthyroïdie, la maladie de base d'eau, les yeux qui sortent. Après l'accouchement, ça peut déclencher. Et c'est la même chose. Il faut faire les hormones pour apprécier dans quel état la femme. Donc, elle m'a envie de dire, on se fait l'alimentation. Est-ce que ça influence Non, justement. Alors, le goitre, ça veut dire la thyroïde, mais il est grosse. Ça veut dire que la période, soit la personne née, la dernière bonne messe, n'a mis la petite enfance. Ou Tcharatas Diode. Alhamdoulilah, on a eu de grands professeurs, professeur Ben Miloud, qui a installé le sel, il a iodé. Alhamdoulilah, on voit moins de goitre. Là, les zones comme la Kabylie, comme l'Algérois, comme la région de certaines régions, le Chélif, tout ça, c'était les zones d'endémie goitreuse. Aïra, parce que la mer, la Méditerranée, le Vahar, c'est elle qui nous donne la pluie. Donc, il s'évapore pour nous donner la pluie. La pluie née n'est pas riche en iode. La mer Méditerranée, ce n'est pas l'océan. D'accord. Donc déjà, les fruits, les légumes, il n'est pas très riche en iode. Deuxièmement, le sel, il n'était pas iodé. Donc on l'a iodé, ça a suffi pour diminuer le goitre. Et l'aine aussi, amène. Il y a de l'eau. L'eau, c'est un des micro-organismes qui ne donne pas de maladie, mais ça amène la course à l'iode et la thyroïde. Donc les... ذو قنش ذكي غثاث أمامي دنغال في مت إلقاس في نسعون القطخ إلق أتعاوني منيس سوانش تاني إلق عشان كل في كل تتعاود عيار عيار فوالا مي لو ريجيم اليمونتير لا باسكو أتاس يقول لي كومبليمون اليمونتير سون وتعاون لا تاغن دو تري شير اي بي سا ديزيكيليبر لا تيرويد يا دو كوتون اي باريك سا فيان قال قصنا انا غير سكني إلقرا كانت طفران ايفر ذا نظن معناها إلق bien sûr, ça déséquilibre. On a vraiment complètement déséquilibré, soit doit y avoir le complément et qui coûte très cher. يك pour les femmes il a des toilin يك في لوين il a des toilin نينيا donc il a qui dit tantôt il a تسعو comme on a dit une alimentation saine équilibrée ça veut équilibrée sur le معنى محسوب il a قاعد varié il a قاعد qui dit surtout on insiste sur les légumes et les fruits d'arène elle doit pas manger beaucoup de graisse et pratiquer une activité sport une activité physique والريجيم ما برميت دينا حفظ ماشي ذا سنقص الماكلة لا معناه إلا قد تختار واتسن أشارت أشارت فالسلا كاليتي يعطيكم صحة دكتور تطا دكتور حمود أنها ثولي من تجارة
Eh bien, ce qui m'aide surtout l'activité physique. On rappelle que les 40 jours, la carrière de faire du sport, de faire de la marche, on bat des 3 mois jusqu'à 6 mois, surtout la piscine et la marche. Mais après, tu commences le sport normal. Normal. Et puis la main dans la main pour une bonne famille. Inch'Allah, Inch'Allah. Docteur Hamoudan, Docteur Tatahel, merci. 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 Merci.